Duo pasan, partamo dari mazhab Marino Sati, ampos kok Inyiak Sati papanjang 50 ton ka urang elok, jo dia panarian kami dari Kuala Lumpur, Malaysia, Kuala Lumpur, Malaysia dipapanjang, yo. Dari dason baitu pulo, jo dipapanjang ka lagu iko, iko dason sakiro Inyiak Sati ko dari pangurus jadi iko aja, ya. Salam untuak mazhab Marino Sati dari dason nan panduko kan kaduo, iyo, yang lai monitor di udaro. Dari dason nan panduko kan kaduo, yo. Bundo bana bakandak, Mak Sabang Madato Paniko, iya denai makendayo. Adanglah dek bundo tua gayo. Dasar. Sampailah bundonyo Paman Anak Sati. Dari Dason, jo rombongan Mak Lam gitu lo, udah lagu dipapanjang, sampaikan banalah ka bundo nan mauti ka Paman satu mazhab Marino Sati tu. Iko pasan dari Dason, dapat dukung kan, Bojo? Dari mazhab Barek Nan Sati, lagu jo dipapanjang lah sairing monitor jo bundo malam ko, 25 kali 25 ya pos ya. Salam ka Paduko Alam, arah bagi bendera agam salai ya. Untuk Paduko Alam ya. Bagi duo, Dason. Mau ya. Ya. Makasih, Tuan. Dipapanjang baliak dari Paduko Alam, Dason kan kaduo, lagu dipapanjang sampaikan ka Bujang Jatuh Kora, sato dia, bitulo, pilihan. Sanangan bana ati tuan kami, Masak Mariana Sati, sato Bundo, ya. Dari Putra Merapi baitu pulo dipapanjang juo manumpang ka Mujo Lagu urang rantau, ya. Nan Dason dapek Ungku Alam, ya. Dason, sanang bana ati Dason dapek impus dari tuan dia urang rantau gini, ya. Tu kancang lo muko tu, ya. Tarimo kasih bagi Tuan. Basanang-sanang atinyo, dek baarti baitu pulo. Anu suruah bakandak samalam ko. Amak alam tolong datangkan. Bang Era baitu pulo, kaciak tu Bang Ari ado. dan bundo sarombongan, sampaikan bana bundo jo Tuan Barek Nan Sati tu pasan dan kesan. duo pasan, partamo dari Putra Batam, Putra Palala, jorang-jorang gadang, papanjang kalagu rikuik, dirajo kateh badek, sampai ka Gunung Jayo. Nan kaduo pasan dari Bundo, bapasan ka Paduko Alam, usah lamo-lamo bagurau, bisuakkan kami ndak, yo. Ha, bisuakkan kami, balai bisuak, yo. Pasan dari Bundo. Dari Paduko Alam, iya. Iya. Dari Paduko Alam, raso tangkonyuik, lagu dipapanjang 50 tahun baliak 45, bagi Bundo pokok kalau raya-raya bana, ya. Sampaikan ka Bundonyo, ya. Pasan amanat di Tuan kami, Tuan Nan Sati sato Bundo, ya. Bundo indak mambeak, nak jaleh lah samalam ko, apo lai lai niat. Dipapanjangkan lagu nan iko dari Bundo Darmawati, Paduko, kini urang elok ko iyo sabana lamak galaknyo, dek adonyo batungkek tabu samalam kini, nan kapatang ko bagurau indak pakai tungkek tabu, tadando Bundo dek inyo limo bungkuih tisu, baitu bana kajolehnyo. Pasan dari Bundo. Asa dari dapia, Bundo Mak Sati danga malam ko, bagurau kito malaki subuah. Asa daun dia ado pulo, daun dia lai masuak. Mungkin ka tadando pulo, jaman kini iduik jauah sajo. Elok capek raso tahu. Oke, raso jadi itu masih kok minta impus. Kalau itu capek apa lah? Usah. Oh, sadang manjago paja, pasan dari Motia, kan bisa bagurau dah. Sadang manjago paja tu, tak kata-kata bagai nan transfer rumah, itu bana pasan dari Rasul jadi kuah. Apa panjang? Uda ukia sadang mamasuak, singok mandamannyo, nak sasalah hati bundo. Dia bagurau jauah sajo. Oh, tapaso minta lagu Buaya Nanak untuak Motia. Kalau lah ceko agak gini, dek lah bagabuang lo tuan dasan ciek lai, ya. Mautiah kan gojo, tapaso minta lagu ciek spesial untuak Mautiah, ya, yang lagi mangasuh, ya. Buaya Nanak juo lagunyo, ya. Tarik. Papanjang langsuang Buaya Nanak 20 ton, pasan dari Mautiah. Alamak. Dia sadang mamasuak, nan bagurau indaknyo iko, uda ukia uda ambo. Pamasuaknyo subuah beko. Dari Bundo pasan kabake urang elok, usah diadu pulo urang baduo tu, urang baradiak kakak tu urang elok.